haino tungphlajak. Hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kahamkuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kahamkuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না? সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kuplung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kahamkuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kahamkuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. क्या आपके पास पुराना gold jewellery है जो अब आप पहनते नहीं? तो अब समय है उसे नई पहचान देने का। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स में लीजिए old gold exchange का फायदा। अपना पुराना सोना लाइए और बदलिए उसे नए हॉलमार्क्ड गोल्ड या डायमंड ज्वेलरी में। 100% transparent purity testing, current market rate के हिसाब से बेस्ट वैल्यूएशन और पूरा भरोसा। आज ही विजिट कीजिए स्वर्ण कमल ज्वेलर्स। पुराना सोना, नई खुशियाँ। Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria tei. Khulumkha, ang Siyari Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Teliamura Chakmaghat Muslim bosti amchaio ha tanai tongmani jorao achomsa harwa kuwagwi phaima bai patimung thaiano khoroknwi Tiprasa sikla langma arikha. Abo haikheno thwima rangjak tei khoroksa. Paithago Fire Service tei TSR bahinini chaitokmung bai rescue khlai twlangjakha borokno Teliamura bwkhaksa sakhamnogo. Chasalo phungni damchukuni simino yachakjakha Tripura Bar Association ni chongmari. Asolo INGB Unnayan Monch tei Save Constitution Forum ni bisingo wngwi tongo chongmari. Total voter tongo 601. Chasal sarigono lekhajaknai Tripura Bar Association ni result. Huijak koktwmani bisingtwi phasal Horasida thanani bisingo khopjak Simna Montola amchaini khungsa nogo raid khlai manjakha kaisa pistol, 15 round cartridge tei 41 kg sidi kwran. Patimungo nophang Uttom Dono arrest khlaikha Sida thanani police. Chasalo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha hwnwi sakha Mohanpurni SDPO Ashish Das Gupta. Office line ni simi khoroksa borokno khogwi twlangmani patimungo tei khoroksa borokno arrest khlaikha West Agartala thanani police. Chasal horo Bisargor amchaini simi bono arrest khlaijakha hwnwi sakha West Agartala thanani SDPO Deba Prasad Roy. BSF jaban bai guli kokjagwi patimung thaiono langma chokha khoroksa Bangladeshi, bini tongthai Bangladeshi hakotorni Chintapur amchaio. Patimung phasal horo Kailasahar Laitapura Bharat Bangladesh border amchaini koktwma. Phasal horo West Agartala thanani police tei Bortola outpost ni kwthalaijak saktharmung bai Bortola bazaro khlaijakha raid. Raid khlai kwbang kuk phalnogo manjakha desi chuwak. Patimungo arrest khlaijakha khorokbrwi baniya khlainairok. Tabuk koktwma sukrubwi. Teliamura Chakmaghat Muslim bosti amchaio ha tanai tongmani jorao achomsa harwa kuwagwi phaima bai patimung thaiano khoroknwi Tiprasa sikla langma arikha. Abo haikheno thwima rangjak tei khoroksa. Paithago Fire Service tei TSR bahinini chaitokmung bai rescue khlai twlangjakha borokno Teliamura bwkhaksa sakhamnogo. Haino hai kha khama singsa patimung patikha Chakmaghat ni Muslim Para amchaio samung khlaiwi tongmani jorao ha phobjagwi khoroknwini langma arikha, abo hai kheno thwi mwnajak malkhungni driver. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, salsalo phungo Kunjomora amchaini tongnai Jem Jamatia, Asahori Jamatia tei Don Jamatia borok khoroktham nokni samungni bagwi harna harna thangmani Chakmaghat ni Muslim Para amchaio ha tanwi tongmani jorao achomsa haruwa kwagwi phaimani bai sengslebjakha khoroktham. Abo hai patimungno nukha hwnkheno amchaini lukurok dodro dodro thangwi sokphaikha patimung thaio. Aboni yagulo koktwma rohorjakha fire service, TSR, police tei civil defense ni volunteers rokno. Patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulono fire service tei TSR bahini rok thangwi hani khurui tikhlaikha. Aboni yagulo borokno twlangjakha Teliamura sakham nogo. Sakham nokni sak nainairok khoroknwino thwikha hwnwi sakha. Abo hai kheno tei khoroksano refer khlaiwi rohorjakha Agartala sakham nogo. আজকে সকালে তারা তিনজন আমরা গ্রামের লোক, এরা একজন একদম অল্প বয়স, কলেজে পড়েন না, এখন কলেজে পড়তাছে যে হে। আজকে সকালে তারা তিনজন গাড়ি মালিক, হে ওই ড্রাইভার, তারা গেছে মাটি আনতো, বাড়ির লেগে একটু মাটি আনতো, মাটি কাটতো গেছে পরে উপর থেকে মাটি যে সরাইয়া তারার উপরে যে মানে মাটির ধস পড়ছে। ধস পড়ছে। এরপরে জাগাত স্থলের একজন, দুইজন মারা গেছে, আর একজন ড্রাইভার এখনো একদম সিরিয়াস কন্ডিশনে আছে, জিবি রেফার পাঠাইছে। কোন জায়গায় হয়েছে ঘটনাটা দাদা? এই জাগাত মুসলিম বস্তি কুঞ্জমুরা। কুঞ্জমুরা মুসলিম বস্তি। মুসলিম বস্তি। তো পরবর্তীতে কি, মানে, আপনার এলাকাবাসীরা নিয়ে আইছেন নাকি ফায়ার সার্ভিস গেছে? ফায়ার সার্ভিস না, না, প্রথম আমরা যা পারে এলাকাবাসীর খবর পাইছে, পরে এলাকাবাসীর সহযোগিতা কারণে যে ড্রাইভারটি বাঁচছে, এখন যে বাঁচছে, এদের একদম আমরা যে গ্রামে খবর যে সময় শুনছে, লগ লগ গেছে। এরপরে ধরেন 15-20 মিনিট পরে অ্যাম্বুলেন্স আর এডি ফায়ার সার্ভিস গেছে। আচ্ছা, মহকুমা প্রশাসনের সিভিল ডিফেন্সের ভলান্টিয়াররা গেছিল নি ঘটনাস্থলে? সিভিল ডিফেন্সের ভলান্টিয়ার গেছে না। গেছে না? না। তারা মনে করেন, কি মনে করেন, খবর পাইছেনি দুর্যোগ মোকাবেলা যে দল খবর লাস্টে পাইছে বোধহয়। তারা গেছে, এখন লাস্টে যারা প্রথম যে মাটির ভিতরে গিয়ে ঢুকছে যে দুইজনের মধ্যে একজন পাওয়া গেছে, তারপরে লাস্টে যে লোক মৃতদেহর যে বার হইছে, হেরে লাস্টে বার করন সবাই তারা গেছে। লাস্টে গেছে? লাস্টে গেছে। নাম টাম জানেননি যারা মারা গেছে? নাম টাম জানা। একজন মারা গেছে আমার ভাতিজা হই, হে নাম আসার হরি, আর একজন ওই আমার বাগিনা, হে এর নাম জেমস জমাতিয়া। জেমস, আসাহরি জমাতিয়া। দুজন জমাতিয়া, তিনজন তো জমাতিয়া, একটা গ্রাম। আর যে রেফার হয়েছে তার নাম জানেননি? অমূল্য ধন জমাতিয়া। Patimungni koktwma mankheno sakham nogo thangwi sogwikha DCM Genius Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo thwinaini nokni borokrok bai koklam salaikha. Yang tei khaksa phaising khe a patimungno twiwi achaijak tabuk swngmung, tamoni hinkhe jora tongsani tangwi sokphailiya civil defense ni adongrok. A salo khoroknwi sikla thwimani patimungno twiwi nokni borokrokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khammung. Teliamurani simi Hiren Moini kokthum, Chini Khorang. Chasalo phungni jamchukuni simino yachakjakha Tripura Bar Association ni chongmari. A salo INGB Unnayan Monch tei Save Constitution Forum ni bisingo wngwi tongo chongmari. Total voter tongo 601. Chasal sarigono lekhajaknai Tripura Bar Association ni result. Tripura Bar Association elections belaino prestigious elections hinwi sinijago ba saimano lukurokbo, nugwi mano chwng, general elections, assembly elections, TTADC elections, village council elections, omo haikhe dal bidal elections wngmani chwng haste gwnangwi nugo. Obono karwino, je legal fraternity ni bisingtwi bwkhaktwi kaisa election wngo, abo wngkha khe Tripura Bar Association election. bisi nwi, every 2 years ni pore no o elections re-elect ba election khaijago, tei kwtal representatives, kwtal elected members, president, secretaries rok chongjago. Tripura Bar Elections ba Bar Association tamno hwnkha hwnkhe obo kaisa joto lawyers, joto legal fraternity tongnai rok kaisa club hai ba kaisa union hai omo. Bokni je governing body select khaijago, bongni bar association o lawyers rokni bagwi, advocates rokni bagwi, learners rokni bagwi tamo tamo facilities tubujak, tamo tamo kwtal kwtal infrastructure development rok tubujaknai, abo je Tripura Bar Association elected wngnai ba winners wngnai borokno decide khainai, borokno govern khainai. Obo hai kheno taklai bisio bo haino duita je main group phaikha ba union, abo wngkha INGB Unnayan Manch, abo chwng sai mano bisi brumno abo ruling party bai je back khlaijak, tai khaksa bongni opposition no tongo yang Save the Constitution Forum hwnwi, abo hwnkha hwnkhe je opposition party bai je panel bongni back khaijak tongmani. Abono karwi bahaino tei koyekta independent candidate rok bo chwng nugwi mankha Tripura Bar Association election no twinai. Tini phungni 9ta ni simi no o election choli tongo. Chwng nugwi mano o jaga election khaikha hwnkhe EVM machine bai khaijak ba technology based election wngya. Obo hwnkha hwnkhe traditionally, like, agi rogo je khaijak phaiman hai secret ballot bai khaijagwi phaio. Secret ballot papers bai no vote rwjago. Joto intellectuals rok secretly borok sabono hamjak hamjakya, sabono kwtal governing bodies khaini muchung, abo bongni nijini je bektigoti borok wansugwi borok election no twi vote rwo. Obo khe tini phungni 9ta ni simi je election chongmani wngmani yagulo no horni 8ta 9ta rogo o bong election tini ni bisingo no result saklaijaknai. Obo hai kheno result saklaimani pore no saimani sabo kwplai wngnai wngya. Hwnkhe phaidi chwng joto tini ni o je Tripura Bar Association election no twi bo juda juda union ni candidate rok bai chwng kok salainai. Obo hai kheno bumtha hai khe election wngna thangwi tongo, abo chwng joto mangpili no phungo chaitogwi tongo, haini bagwi choi kwrwng tongnai chini khorang bo. Swkango saklaijak tongmani hai kheno Tripura Bar Association ni chongbari yachakjakha char salo. Tripura Bar Association ni chongbari o INGB Unnayan Manch tei Save Constituency Forum batai laikha. A salo phungni ramsuguni simi chengjakmani chongbari. INGB Unnayan Manch tei Assistant Secretary wngwi bataikha Kerong Kwrwng Mintu Debbarma. Abai kheno member ni thaio tongo tei khoroksa. Tabukno puila Tripura Bar Association chongbari o Tiprasa khoroknwi candidate wngwi bachakha. A salo kwbangkuk lawyer rokno khatung tongthokni bisingtwi vote rwlaikha. Abo hai kheno a salni chongbari no twi kok sanani thangwi INGB Unnayan Manch ni Assistant Secretary ni achukthaio batainai Mintu Debbarma sakha, Tripura Bar Association wngkha kotor association lawyer rokni, aboni bagwino bising nwio waisa khlaijago chongbari. Abo hai kheno teibo sakha INGB Unnayan Manch ni naharmungno wngkha kwtal lawyer rokno dalbidal sep sap rwnani. Tamoni hinkhe swkangni jorao kwtal lawyer rok belai kheno jwngjalo khlainani nango samung khlaithani. Abo hai hinwino sakha INGB Unnayan Manch ni candidate rok. Hwnkhe tabuk Tripura Bar Association elections 9ta ni simi cholijak, chini logi o tongo tabuk INGB Unnayan Manch ni joto candidates rok, yango tongo president, secretary, assistant secretary, tai assistant secretary, chwng borok bai joto bai kok salainai. Sir, puila sai khwnadi, Tripura Bar Association election tamo, o Bar Association tamo, abono lukurok puila sai khwnadi. Norok jotono belai khe hambai, tini phung kwchang jorao norok tini o election no norok cover khaina phaima bagwi. Chini obo wngkha Tripura Bar Association, Tripura hasteni jotoni slai kotor kuk Bar Association. Hwnkhe o jaga sudu Agartala ni borok ya, kwbangma jagani borok rok o jaga phai practice khaio ukil hisabe. Hwnkhe o ukil rokni o jaga member, je member tongnai rokni election, executive committee ni election tini. Hwnkhe protik 2 bochoro abo waisa election wngo. Hwnkhe tini hwnkhe tenure pai tini election wngmani jora. Hwnkhe tini belai tong kwchang tei phung kwchang ni jorao chwng nugwi tongo borok kwbangma vote rwna phai tongo. Bisas khe tini chwng je o jaga je committee chwng bachamani, abo hwnkhe INGB Unnayan Manch. Chwng je ruling o tongnai rok, o jagani kaisa group hwnkhe obo INGB Unnayan Manch. Oboni biporito tongo tei kaisa ulta dige, abo hwnkhe Save Constitution Forum, borok hai kwchak kuphur miliwi borok tei kaisa panel swnamkha. Hwnkhe chini oro nwng sajing sawi khna rikha, chini borom gwnang president ni bagwi tongo, tei secretary ni tongo, ang secretary general candidate, tei women reserve ni chini bwrwi khoroksa tongo. हाँ, ओके, सर, आपसे पूछना था, आपका ओपोजिशन में जो save the constitution forum करके भी एक पैनल है, क्या लगता है इस बार का इलेक्शन किसकी तरफ हवा आ जाएगा? हवा पूरी तरफ आइनजीवी उन्नयन मंच की तरफ। हम लोग निश्चित है, हम लोग जयी होंगे। चलो, आप लोग इलेक्शन जीतने के बाद जूनियर लॉयर्स के लिए जो प्रैक्टिशनर्स आते हैं या फिर त्रिपुरा बार एसोसिएशन के फैसिलिटी के लिए क्या बदलाव लाना चाहेंगे? हम लोग पहले 1 से 5 बछर जो जूनियर लॉयर है, उनको वेलफेयर फंड का व्यवस्था करूंगा और उनके बाद हमरा health insurance and medical checkup का बंदोबस्त करूंगा और हर रूम पे वाईफाई चालू लागू करूंगा। देखा गया कि जूनियर लॉयर्स लोगों के लिए उनका सर्वाइवल के लिए कोई पेंशन स्कीम या फिर कोई बेनिफिट्स? इस बारे में हम लोग गवर्नमेंट के साथ बातचीत करूंगा, क्योंकि गवर्नमेंट हमारा है। हमारा ये आशा है कि गवर्नमेंट हमारा बात निश्चित करेगा। मैडम से भी एक बात पूछना है कि त्रिपुरा बार एसोसिएशन तो सबसे ज्यादा क्रूशियल या फिर प्रेस्टिजियस इलेक्शन माना जाता है, क्या लगता है इस बार का इलेक्शन कुछ अलग होगा? हाँ, इस बार इलेक्शन कुछ अलग ही होगा, क्योंकि इस बार जय हमारा ही होगा। ये इस बारे में हम दृढ़ निश्चय है और हम ही आएंगे, फुल टीम के साथ ही आएंगे और काम करने का मौका भी मिलेगा। और वैसे आज कैंडिडेट तो यहाँ पे तो आइनजीवी उन्नयन मंच का है, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट कितना है और ओपोजिशन में कितना लोग और भी इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं? कंटेस्ट कर रहे हैं, टोटल 35 कैंडिडेट कंटेस्ट कर रहे हैं। इसमें तीन बोल रहे हैं इंडिपेंडेंट है, लेकिन वो इंडिपेंडेंट नहीं है। उन लोगों का जो हमारा जो ओपोजिशन टीम है, उनका ही टीम है, उनका ही टीम है, वो इंडिपेंडेंट नहीं है। उनका जो टीम था, वो उन लोगों के साथ मिल बंटवारा करके वो कर रहा है। Sir, tini ni o je election o khorok bwswk members vote rwui tong, tai? Chini oro ukil to kwbangma no tongo. Aroni bising phano chini oro registered voters hwnkhe 601 jona taklai o jaga vote rw phainai. 601 jona mane abo tam membership tongo na, joto ukil abo election vote rwnani right kwrwi, bumkha abo? Je kwtal ukil rok borok vote rinani rights manya wngwi thangkha, aboni bagwi no chini je khorang tisamani, bishes khai je kwtal ukil rok, mani voting rights rok kwmai thangkha, norwi rwjakha, tei borokni welfare fund rok borok manya. Oborokno khorang tisawi no, jate chwng committee o achuk khai, kwtal khe committee ni je decision rok chwng naharwi, borokno jate adhikar rinani bagwi chwng bwskango agogwi tongo. Hwnkhe norok to saimano je government ni facilities nana hwnkhe government ni gana o no tongna nangnai. Aboni bagwino chini o committee jate chwng jidi phaimani pore government ni close proximity o chwng jate samung tangwi manani bagwi aboni bagwi try khlai tongo. Thanayok election campaign phuru opposition ni je MLAs tongnai, representative tongnai rok bo election campaign khaimani nukha Tripura Bar Association o. Borokni allegation mo haino tongo je Ainjibi Unnayan Manch ni candidate rok to ruling party bai se je back khai tongmani ba. Borok Tripura Bar Association o omo hai subida twi manglak je jotoni benefit ni bagwi hinwi kok silchamung tongo. Obono twi bai phirok mwnai nong opposition no. Naidi, Tripura rajyo o joto election wngmani, Tripura Bar Association election ni se kotor election tei kwrwi. Karon o jaga chwng je voter rok, obo jotono ukil rok, tar mane intellectuals rok. O jaga agi borok chwndwi chawi khwkswi kukma hai already kukjak, karon kwbangma voters rok vote ma riliya. Bo members hwnkhe tangwi vote ma riya wngnai ba? Bo welfare fund tangwi maya wngnai members hwnkhe? Omo hai kwbangma kwbangma issues tongo, jeta chwng phaikhe abono chwng solve khlainani chwng try khainai. सर, प्रेसिडेंट से एक और बात पूछता हूँ, अभी इलेक्शन तो खत्म होने वाला है, आज ही रिजल्ट भी होगा। आज ही रिजल्ट। हाँ, और देखा गया है कि इलेक्शन से पहले ओपोजिशन वाले भी बहुत ज्यादा इलेक्शन कैंपेन करके गया है, उन लोगों का भी बहुत सारा ऐसा मानना है कि आईएनजीबी उन्नयन मंच का, तुम लोग, आप लोगों का पैनल का वो रूलिंग पार्टी से जो आता हुआ है, आप लोग बार एसोसिएशन के लिए कुछ बदलाव ले पाएगा या फिर, हाँ, उनको क्या বুঝতেই পারছি না, মাইকের আওয়াজে। फिर से बोलिए, आवाज से सुना नहीं। त्रिपुरा bar association election के बाद आप लोग क्या बदलाव लाना चाहोगे आपके एसोसिएशन में? क्योंकि अपोजिशन वाले तो बोल रहे हैं कि रूलिंग पार्टी से पे किया हुआ है, इसलिए सबके लिए बेनिफिट नहीं दे पाएगा। इसमें कि कैसे? आपको हम लोग बार को सुंदर, स्वच्छ, पूरा उन्नयन जो है वो करना चाहते हैं, सब वकील के स्वार्थ में। सो पूरा उन्नयन हम लोग चाहिए बार को। तो ये हमारा लक्ष्य है, ये हम पूरा करेंगे। आज यहाँ पे आप लोगों का जो मैनिफेस्टो या फिर कुछ बोलेंगे आप, इलेक्शन जीतने के बाद क्या क्या फैसिलिटीज लाना चाहेंगे बार एसोसिएशन के लिए या फिर जूनियर अब पहले प्रेसिडेंट कैंडिडेट जो है उन्होंने बताया, हाँ। हम लोग 1 से 5 तक जो नया एडवोकेट है, उन लोगों के लिए हम वेलफेयर फंड का डिक्लेयर करेंगे, तुरंत करेंगे वो काम। इसके बाद वाईफाई का जो प्रॉब्लम है यहाँ पर, वाईफाई हर रूम में free wifi service होगा। लेडीज के लिए हम लोग बैठने का जो जगह है वो अलग करने के लिए हम सोच रहे हैं। और नया कोई बिल्डिंग और स्वस्थ बार बनाने के लिए जो डेवलपमेंट जो चाहिए, हम गवर्नमेंट के साथ भी बात करेंगे, क्या हो सकता है हम लोगों का पूरा उन्नयन के लिए वो होगा। आईनजीबी, पूरा सभी एडवोकेट को साथ लेके हम चलना चाहते हैं। एडवोकेट का जो प्रॉब्लम है हम तुरंत सॉल्व करने के चाहते हैं, तो सभी होगा, ये हमारा विश्वास है। जो आज वोट के दिन सभी एडवोकेट हम लोगों के साथ है, वो हम लोगों को वो जिताएंगे वोट देके। सर, लास्टली कुछ कहना चाहो, कुछ मैसेज देना चाहेंगे आज के इलेक्शन के बारे में? हमारा जय सुनिश्चित है, सुनिश्चित है। हमारा आइनजीबी उन्नयन मंच का 15 जन, 15 जयी होगा। Sir, last o tamo kok kwcharmung tongnai tini no election no twi? Paithakni kwcharmung obo wngnai, kwchang kwchang khe chini oro election wngwi tongo, tei kwplai chwng wngnai Ainjibi Unnayan Monch. Abo hai kheno Agartala sub constituency ni candidate rok bo borokni samung humungno twiwi sakha koklam. तो अभी हम लोग के साथ है save the constitution forum का मेंबर्स, उन लोगों का जो कैंडिडेट है, यहाँ पे है प्रेसिडेंट है, वाइस प्रेसिडेंट है, उन लोगों का जो जितना भी कैंडिडेट यहाँ आज कॉन्टेस्ट कर रहे हैं त्रिपुरा bar association election के लिए, हम लोग उनसे भी बात करेंगे। तो सर बोलिए, आज का जो इलेक्शन कैसा चल रहा है कि या फिर आप लोगों के विश्वास है आज ये जो इलेक्शन आप लोगों की तरफ ही जीत आएगा? वो तो इलेक्शन बढ़िया इलेक्शन हो रहा है। तो हम लोग save constitution forum का, हम लोग 15 नंबर का जो एसोसिएशन है, उसको सब पोस्ट में हम लोग कैंडिडेट दिया। तो हमारा उम्मीद है सब candidate constitution forum का जीत जाएगा। हाँ, हम लोग प्रेसिडेंट के लिए हम लोग पृथा देव का दिया है। सेक्रेटरी के लिए हम लोग भास्कर देववर्मा को चुनाव है। और वाइस प्रेसिडेंट संजय देव का और असिस्टेंट सेक्रेटरी मल्लिका साहा और भवानी मुखर्जी को दिया और 10 मेंबर से हम 10 लोग को दिया है। तो we are confident that all the candidates will be win over with a huge margin. Sir, earlier we have seen that the opposition's representatives, they have come to the Bar Association. They have launched highly campaigning for the elections. What do you think, this Tripura Bar Association का जो आप, ये election आप लोगों का जो मंच है, this is highly backed by the opposition parties like CPM and Congress. What do you think with the support? No, हम लोग from 2018 से जो हम constitution forum form किया है ना, तो वो कॉन्स्टिट्यूशन जो फोरम है, वो संविधान बचाव के लिए हम किया है। तो उधर में सीपीएम भी है, कांग्रेस भी है, and many others organisation इधर है। तो सबको लेके हम ये कॉन्स्टिट्यूशन फोरम किया है। And from 2018 we are winning here. In every year we are winning, and in this year we also चुनाव में हम लोग अच्छा रिजल्ट होगा and all the candidates will be win with a huge margin. Sir, after winning the elections, what facilities, what new changes will you like to bring? So many works do for the betterment of the people and betterment of the lawyers and betterment of the downtrodden people. So many works we have done. And हमारा उम्मीद है अगले साल में, in future, we will do so many things for the people. And overall development के लिए हम, overall development के लिए हम काम करेंगे। And we given our demands in our posters and banners and flags, and we are confident we will win. Thank you so much, sir. Thank you. Aswk khaknwi bwkhakni candidate rokni khakamung borokni borokno kwplai wngnai hinwi. Aboni bagwi swkango saklaijak tongmani hai kheno chasalwi achukjakha chongbari. O salono chongbari lekhajaknai sarani bisingono saimanai Tripura Bar Association ni barja saboni thani tongnai. Tripura Bar Association elections paithago norokno chwng mangpili phunugwi rwkha, nugwi no mankha na bahai khe different unions, INJB, 9 months, Save the Constitution Forums, bokni union thani bumta hai khe borok election contest khailai tong, bongni facilities rok tamo tubujaknai hinwi borok bo sawi rwkha. Chwng kwnwi group ni joto candidates rok bai chwng kok salaikha. Yang INJB 9 months ni president tongo Subroto Debnath, vice president Jivan Krishna Sen, secretary o tongo advocate Mintu Debbarma. Obo hai khe chwng joto bai kok salaikha, opposition ni bwkhak teibo chwng bongni candidate bai kok salaikha. Phaidi hinkhe tabuk jotono khao khalogwi naising laijak, tini o election pai result wngmani pore sabo kwplai wngnai, abono jotono kha logwi naisingwi tonglaio, nai tongnai lukurok bo haino, total tongo chwng oro 600 plus voters hinwi saimankha, je candidate bai kok salaimani yagulo kwbangma lawyers tongo, hajar hajar lawyers tongo, but jotono no vote khainani rights rwjakya. Agi tomung rwjak tongmani no taklai rwjakliya hinwi tabuk ni simi rwjakya hinwi khwnao. Abo chwng khoroksa candidate ni bisingtwi saimankha. Obo hai kheno saimanya sabo kwplai wngnai wngya, abono twi chwng norokno tei waisa result wngnani somoyo chwng phainai, norokno phunuknai live mangpili chini khoroknwi kwthang awaimung bisingtwi. Rajakhor Agulini simi Nelson tei Probini kokthum chini khorang. Huijak koktwmani bisingtwi Phasal Horasida thanani bisingo khopjak Simna Montola amchaini khungsa nogo raid khlai manjakha kaisa pistol, 15 round cartridge tei 41 kg sidi kwran. Patimungo nophang Uttom Deono arrest khlaikha Sidai thanani police. Char salo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha hwnwi sakha Mohanpurni SDPO Ashish Das Gupta. Phekmungni manwi khwnwini baniya khlainairokno romnani thangwi kaham manmari mankha Sidai thanani police. Patimungno twi kok sanani thangwi Mohanpurni SDPO sakha, Sidai thanani thanai swkangno kaisa koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. A koktwma manjak tongmani hai kheno Sidai thanani police Simna Montola amchaio thangwi khoroksa borokni nogo khlaijakmani raid. Raid khlai manjakha kaisa pistol, 15 round cartridge tei 41 kg sidi kwran. Aboni yagulo nokni nokphang Uttom Deni mungwi khoroksa phekmung baniya khlainaino arrest khlaikha Sidai thanani police. Char salo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha hwnwi sakha Mohanpurni SDPO Ashish Das Gupta. গতকাল রাতে একটা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে STF, plain cloth police personnel, Sidai থানা, CRPF, TSR personnel, Sidai থানাধীন সিমনা অঞ্চলের মনতলা এরিয়াতে একটি বাড়িতে রেড করে। রেডের সময় 41 কেজি গাঁজা পাওয়া যায় এবং একটা পিস্তল এবং 15 রাউন্ড গুলি পাওয়া যায়। A salo abo hai kheno nogo pistol manjakmani patimungno twi achaijak dal bidal swngmung. Patimungo twi sabo sabo kwrwngjak, abo police ni chaitugwi naitukmungo no saimannai. Sidaini simi Rajani kokthum chini khorang. Office line ni simi khoroksa borokno khogwi twlangmani patimungo tei khoroksa borokno arrest khlaikha West Agartala thanani police. Chasal horo Bisargor amchaini simi bono arrest khlaijakha hwnwi sakha West Agartala thanani SDPO Deba Prasad Roy. Laichanai 5th June o office line ni simi khogwi twlangjakmani khoroksa borok. Patimungno twiwi West Agartala thanao khlaijakmani FIR. Koksil samung manmani yagulo West Agartala thanani police ni kaisa team patimungno twiwi naituknani chengmani. Patimungo khungsa malkhung tei patimungo kwrwngjak khorokbrwino arrest khlaimani police. Patimungo kwrwngjak mastermind no arrest khlaijaknai hwnwi kok rwjak tongmani police. Abo hai kheno phasal horo Bishalgarh ni simi patimungo kwrwngjak mastermind no arrest khlaijakha. Chasalo bono dorbar nogo tisajakha hwnwi. Jotowi khorokbano arrest khlaijakha hwnwi sakha West Agartala thanani SDPO Debaprasad Roy. গত 16/5 তারিখে আপনাদের জানা আছে যে অফিস লেন থেকে একজন ব্যক্তিকে অপহরণ করা হয়েছিল এবং পরবর্তী সময়ে পশ্চিম থানার ওসি এবং আউটপোস্টগুলি এবং অন্যান্য যেগুলি নাকা আছে সেগুলিকে অ্যাক্টিভ করে এনিহাউ আমরা ওকে উদ্ধার করতে সক্ষম হয়েছি। উদ্ধার সেই যে কিডন্যাপ পার্সন ওনাকে উদ্ধার করা হয়েছে এবং তার গাড়িটিকে উদ্ধার করা হয়েছে এবং ওই ঘটনায় চারজনকে অ্যারেস্ট করে আমরা কোর্টে পাঠিয়েছিলাম। সেই নিউজটা আপনারা করেছিলেন তার আগে, কিন্তু আমরা বলেছিলাম এই ঘটনার যে মাস্টার মাইন্ড আছে তাকে আমরা ধরবো এবং গতকালকে রাত্রিবেলা এই ঘটনার যে মাস্টার মাইন্ড বিশালগড় থেকে তাকে গ্রেফতার করে আনা হয়েছে এবং সেই অপারেশন কেসের আইও দিলীপ দাস এবং পশ্চিম থানা ওসি ওনাদের নেতৃত্বে সেটা হয়েছে এবং এই ঘটনার আমরা মোটামুটি একটা সুনির্দিষ্ট দিকে পৌঁছতে পেরেছি। আজকে তাকে কোর্টে পাঠানো হবে police remand prayer দিয়ে এবং আশা করি পুলিশ রিমান্ডে আসার পর জিজ্ঞাসাবাদ করে বাকি যারা এই ঘটনায় জড়িত আছে তাদেরকে আমরা ধরব। তবে উল্লেখ থাকে এই ঘটনার পেছনে একটা পূর্ব শত্রুতা তো ছিলই, কিন্তু বিশেষ করে এই গ্যাংটা শহরে বিভিন্ন যারা এনডিপিএস এর ইনফরমেশন সাপ্লাই করে এদের বিরুদ্ধে এদের এই অভিযানটা ছিল, মানে ওকে গ্রেফতার, মানে ওকে অপহরণ করার পেছনে এটাই একটা উদ্দেশ্য ছিল। যাই হোক, আমরা বাকি সমস্ত ঘটনা সঠিকভাবে তদন্তের মাধ্যমে মানে তদন্ত শেষ সীমানায় গিয়ে পৌঁছতে পারবো এবং সুনির্দিষ্ট চার্জশিট এবং ঠিক সময় মতো দিতে পারবো। নামটা বলা যাবে? এখন পর্যন্ত পাঁচজন অ্যারেস্ট হয়েছে। আশা করি আপনারা, এর আগেও আমি বলেছিলাম নামটা, আমি আর বলছি না এখন কিছু। আচ্ছা, যাকে আজকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, তার কি আগেও কোনো কি মামলা আছে তার? সবটা আমরা এখন তদন্তের মাঝে আমরা সবটা দেখবো, পেছনটা কি আছে, ও কোথায় কোথায় ইনভলভ আছে। আশা করছি ওর বিরুদ্ধে আর এর আগেও কেস থাকবে। তো যাকে গ্রেফতার করলো, ওর বাড়িটা কোথায়? বিশালগড়। Abo hai kheno police remand o kok swngphunukmani yagulo patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong borokno romjaknai hwnwi. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkharjak tabuk police. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum Chini Khorang. BSF jaban nugwi guli kokjagwi patimung thaiono langma chakha khoroksa Bangladeshi, bini tongthai Bangladeshi hakotorni Chintapur amchaio. Patimung phasal horo Kailashahar Laityapura Bharat Bangladesh border amchaini koktwma. Haino hai BSF jawan rok bai guli kokjagwi patimung thaiono langma chokha khoroksa Bangladeshi ni. Bini mung Majid Ali, umor bisi 30. Tongthai Bangladesh ni Nichintapur amchaio hwnwi. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, choya lama twi khe ayang narni manwi khwnwi smuggling khlaiwi tongmani hwnwi. A smuggling rokno kasunani thangwino Kailashahar Irani thanani Latiapura India Bangladesh border amchaio tongnai BSF jawan rok kainwi round guli kokha hwnwi. Abo bai patimung thaiono langma arikha chaya lama twi khe phainai a Bangladeshi ni. Patimungni yagulo mang kwthwino postmortem ni bagwi tubujakha sakhamnogo. Koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi o kokno sakha Doctor Nirmal Debbarma. এখন আনুমানিক 9:45টা নাগাদ আমাদের ইমার্জেন্সিতে মজিদ আলী, বাড়ি মৌলভীবাজার, বাংলাদেশ, একটা police personal requisition নিয়ে আমাদের কাছে একটা ডেড বডি নিয়ে আসে। As per requisition, ওই লোকটা বিএসএফ এর গুলিতে মারা গেছে। সম্ভবত, as per requisition, কোনো পাচার করার সময় বিএসএফ এর সঙ্গে কিছু হয় এবং উনি মারা যান। আমাদের এখানে ডেড বডি নিয়ে এসেছে বিএসএফ এবং পুলিশ পার্সোনেল। এখন আমরা ডেড বডিকে মর্গে পাঠাবো এবং আগামীকালকে পোস্টমর্টম করার পর বাকি ডিটেইলস জানা যাবে। আপনার কি নাম, sir? Doctor Nirmal Debbarma, emergency medical officer. Abo hai patimungno kasunani bagwino BOP ni naikolmungrok teibo kwrak khlaijakha hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Salbrumno chaya lama twi khe border bera basuwi phaimani patimungno rwgwi hasteni tong kosong lukurokni bisingo achaijak dalbidal swngmung. Bureau Report, Chini Khorang. Pha salhoro West Agartala thanani police tei Bortola outpost ni kwthalaijak saktharmung bai Bortola bazaro khlaijakha raid. Raid khlai kwbangkuk phalnogo manjakha desi chuwak. Patimungo arrest khlaijakha khorokbrwi baniya khlainairok. Salbrumno hasteni dalbidal thaio khlaijagwi tongo phekmungni manwi khwnwino twiwi chaitugwi naitukmung. Abo hai kheno pha salhoro haino hai huijak koktwmani bisingtwi West Agartala thanani police tei Bortola outpost ni kwthalaijak saktharmung bai Bortola hatio khlaijakha raid. A salo Bortola hathini juda juda phalnogo raid khlaiwi manjakha chaya lama twi khe phaljagwi tongmani chuwak. Patimungo khorokbrwi borokno arrest khlaijakha hwnwi sakha West Agartala thanani OC Rana Chatterjee. অভিযান সবসময় চলে আমাদের পুলিশের। এই আমাদের যে যে জায়গাতে আমাদের কাছে ইনফরমেশন থাকে যে কোনো ধরনের আপনার গাফলতি হচ্ছে অ্যালকোহলে, সেইসব জায়গাতে আমরা প্রতিনিয়ত রেড করে থাকি। এই রুটিন এরকম চলছে। আজকে আমরা বটতলাতে করছি এবং কিছু সংখ্যক লোককে আমরা এখানে অ্যারেস্টও করেছি। কতজনকে ডিটেইন করেছেন? চারজন, চারজন। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়ার বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Telamura Chakmaghat Muslim bosti amchaio ha tanai tongmani jorao achomsa harwa kuwagwi phaima bai patimung thaiono khoroknwi Tiprasa sikla langma arikha. Abo haikheno thwima rangjak tei khoroksa. Paithago fire service tei TSR bahinini chaitokmung bai rescue khlai twlangjakha borokno Telamura bwkhaksa sakhamnogo. Char salo phungni damchukmani simino yachakjakha Tripura Bar Association ni chongmari. A salo INGB Unnayan Monch tei Save Constitution Forum ni bisingo wngwi tongo chongmari. Total voter tongo 601. Char sal sarigono lekhajaknai Tripura Bar Association ni result. Huijak koktwmani bisingtwi pha sal Horasida thanani bisingo khopjak Simna Montola amchaini khungsa nogo raid khlai manjakha kaisa pistol, 15 round cartridge tei 41 kg sidi kwran. Patimungo nokhong Uttom Dono arrest khlaikha Sidai thanani police. Char salo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha hwnwi sakha Mohanpurni SDPO Ashish Das Gupta. Office lane ni simi khoroksa borokno khogwi twlangmani patimungo tei khoroksa borokno arrest khlaikha West Agartala thanani police. Chasal horo Bisargor amchaini simi bono arrest khlaijakha hwnwi sakha West Agartala thanani SDPO Debaprasad Roy. BSF jabanno bai guli kokjagwi patimung thaiono langma chokha khoroksa Bangladeshi, bini tongthai Bangladeshi hakotorni Chintapur amchaio. Patimung phasal horo Kailasahar Laitapura Bharat Bangladesh border amchaini koktwma. Phasal horo West Agartala thanani police tei Bortola outpost ni kwthalaijak saktharmung bai Bortola bazaro khlaijakha raid. Raid khlai kwbang kuk phalnogo manjakha desi chuwak. Patimungo arrest khlaijakha khorokbrwi baniya khlainairok. Tabuk koktwma sukrubwi. CITU bwrwi bodolni luajijakma bai Santiniketan Medical College ni Girl Hostel o warden ni mang kwthwi manmani patimungno twiwi chasalo Rajakhor Agulini Raha Lamprao khlaijakha khadumani rally. A salni rally o manjakha CITU Women's Committee ni adongjwk Panchali Bhattacharjee, CITU ni haste achukphang Manik Deno khobwi tei kubun adongrok. A patimungo kwrwngjak tongnairokni sakao kwrak saktharmung naharjaknani wngthung hwnwi sanmung tisakha CITU Women's Committee ni adongjwk song. সেখানেই তার মৃতদেহ পাওয়া গেছে ঝুলন্ত অবস্থায়। এখন এটা আত্মহত্যা না হত্যা, এই নিয়ে প্রশ্ন উঠেছে। আমরা মনে করছি খুব ঠান্ডা মাথায় এটা তাকে হত্যা করা হয়েছে, কারণ 3 দিন ধরে তাকে মেডিকেল কলেজের মধ্যে আটকে রেখেছে গার্লস হোস্টেলে। সোম, মঙ্গল, বুধবার দিন রাত্রে এই ঘটনা। সে বারবার ছুটি চেয়েছে, তখন বলছে না, সোমবারও ছুটি দেয়নি, মঙ্গলবারও দেয়নি, বুধবারও সারাদিন সে কাজ করেছে। তারপরে রাতের বেলা গার্লস হোস্টেলের মধ্যে সে ঘুমোতে যায়। তখন কি ঘটনা ঘটেছে, আপনারা তো সাংবাদিক, আপনারাই তো আমাদের সামনে এটা তুলে ধরেছেন। এখন আমরা কালকে প্রেস মিট করেছিলাম, সেখানে আমরা বলেছি, খুব অল্প কথায় আমরা বলেছি আমাদের কথা সিআইটির পক্ষ থেকে, All India Coordination Committee of Working Women, এটা একটা women sub committee CIT, তার পক্ষ থেকে আমরা আজকে এসেছি প্রতিবাদ জানাতে। এখান থেকে ঘুরে বটতলা হয়ে আমরা ফায়ার সার্ভিসে পুলিশ হেডকোয়ার্টারে যাব, সেখানে আমরা বিক্ষোভ দেখাবো। তার যেন সুষ্ঠুভাবে যেন তদন্ত হয়, নিরপেক্ষভাবে যেন তদন্ত হয়, special investigation team করে যেন সেটা তদন্ত করা হয়। এখানে যেন কোনো রাজনৈতিক ইন্টারফেয়ারেন্স এবং প্রশাসকদের পক্ষ থেকে যেন কোনো ইন্টারফেয়ারেন্স না হয়, যাতে তদন্ত যেন বাধাপ্রাপ্ত না হয়, সঠিকভাবে যেন তদন্ত এগিয়ে যায়, এটাই আমরা চাইছি, এটাই আমরা দাবি জানাবো আজকে বিক্ষোভের মধ্য দিয়ে। এটুকু। আচ্ছা, আজকে কেন মূলত আপনাদের এই মিছিল? Rajakhor Agulini simi Omini Kokthum, Chini Khorang. Phasalo nok ganani buphang sakao khachijak mankha khoroksa borokni mang kwthwi. Mung Poncho Tati, umor 60, patimung Khowai Purbo Gangki amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Haino hai tei kaisa uanama swngsa patimung. Kwdwkma jora romwi sak hamya wngwi tongmani bagwi sak sakno thwinani nangkha 60 umorni khoroksa chakra. Kebo bai walai suklai kwrwi. Borok kahamno tongmani hwnwi patimungno twiwi koktwmani bisingtwi amchaini lukurok sawi khna rikha. কোনো কাজের দরকার নাই। হ্যাঁ, কালকে রাত্রে বাড়ি থেকে বাইরেছে, বাড়ি থেকে বাইরে না করে আয়া ঘুমাইছে। ঘুমাইছে না, বাড়ি থেকে দরজা খুলতে কেউ কইতে পারছে। আয়া 3টা 3টার সময় রাত্রে মারা গেছে, আমরা সকালবেলা আয়া পাইছি আর কি। আমরা তো ভাবছি মানে গোবর টোবর টুকাইতে গেছে, আয়া দেখছি জিন্দা দিছে। তার নামটা কিতা? সন্তু তাঁতি। পরিবারে কোনো দরবার টরবার না, না, আছে? পরিবার কোনো অশান্তি নেই। মানে মানুষ হিসাবে তো খুব ভালো আছে। হ্যাঁ, মানুষ ভালা বলতে শরীরের ভিতরে রোগ আছে, রোগ যে যন্ত্রণা, যন্ত্রণা সহ্য করতে পারছে না। তাদের ছেলে মেয়ে কয়জন রে? একটা ছেলে, একটা মেয়ে। মেয়ে? মেয়ে বিয়া জানে, ছেলে বিয়া দিছে না। এটা কোন জায়গা এটা? এটা খোয়াই পূর্ব গণকি তাঁতিপাড়া। তো সকালবেলা মানে ঝুলন্ত অবস্থা পাওয়া গেছে? ঝুলন্ত অবস্থায় আমরা পাইছি। পুলিশ আইছে? হ্যাঁ, পুলিশ আইছে। Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkheno amchaio thangwi sogwikha police. Aboni yagulo mang kwthwino postmortemni bagwi twlangjakha Khowai Hangkor sakhamnogo. A salni patimungno nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Khoroksa sikli romphrejakmani tei Santiniketan Medical College ni siklini mang kwthwi manmani patimungno twi yaksini kaibrwi sikla bodol police headquarter bwskango kha dumani phunuklaikha. A salo SFI, TUS, TYF, DYFI ni thansa luajijakma bai haste police ni headquarter bwskango phunuklaikha kha dumani. A issue no twi kok sakha DYFI ni haste tangphang Noboron Deb. বছরের শাসনে গোটা রাজ্যটাকে খুনি, ধর্ষক, নেশা কারবারি আর তুল্লাবাজের হাতে বিজেপি সরকার তুলে দিয়েছেন। এখন এই খুনি, তুল্লাবাজ, ধর্ষকদের নেতৃত্বে গোটা রাজ্যটা জঙ্গলের রাজত্বে পরিণত হয়েছে। আনন্দনগর স্কুল শহর থেকে মাত্র 5 কিলোমিটার দূরে। স্কুলের ছাত্র ছাত্রী, ক্লাস 8-এ পড়া বাচ্চা মেয়ে স্কুলের ক্লাসরুমে ধর্ষিতা হয়, 6 ঘন্টা আটকে রাখেন বহিরাগতরা। স্কুলের চাবি নিয়ে নেন বহিরাগতরা, ধর্ষকদের হাতে স্কুলের চাবি থাকেন। একজন গ্রেপ্তার হয়েছেন। গোটা পুলিশ যারা এই স্কুলের চাবি নিয়ে স্কুল ব্যবহার করে এই ধর্ষকের ঘটনা ঘটান, তাদেরকে ক্লিন চিট দিয়ে মুক্ত করে দিয়েছেন। এখন ধর্ষকদের হাতে আমাদের এই যে স্কুলের চাবি থাকে। গত দুদিন আগে আমাদের এই আগরতলার রাজধানী থেকে, পুলিশ হেডকোয়ার্টার থেকে মাত্র 6 কিলোমিটার দূরে শান্তিনিকেতন মেডিকেল কলেজে যুবতীর মৃতদেহ উদ্ধার হয়। মৃতদেহ উদ্ধারের 6 ঘন্টা, 7 ঘন্টার মধ্যে পুলিশের অফিসার ময়না তদন্তের রিপোর্ট আসার আগে এসডিপিও বলে দিচ্ছেন এটা আত্মহত্যা। ময়না তদন্তের রিপোর্ট আসার আগে মৃতার মা নির্দিষ্টভাবে অভিযোগ করছেন, গোটা রাজ্যের সংবাদ মাধ্যম নির্দিষ্ট অভিযোগ তুলছেন, তদন্তের রিপোর্ট চাই, police officer advance ঘোষণা করে দিলেন এটা আত্মহত্যা। এই যে ঘটনাগুলো, তার মধ্য দিয়ে প্রমাণ হয় যে দুঃশাসককে বাঁচানোর জন্য সরকার দায়িত্ব নিয়েছেন, ধর্ষকদের হাতে গোটা রাজ্যটা তুলে দিয়েছেন। এই পরিস্থিতিতে আমরা বাধ্য হয়েছি এখানে আসতে, যে আমাদের রাজ্যটা যেভাবে তুল্লাবাজ, ধর্ষক, নেশা কারবারিদের হাতে তুলে দিয়েছেন, পুলিশের কাছে আমরা ঘেরাও করতে আসিনি, আমরা আমাদের আওয়াজটা পুলিশের মহানির্দেশকের কাছে দিতে এসেছি। দয়া করে আপনি পুলিশের অফিসার, সংবিধানের নামে শপথ নিয়েছেন, সংবিধানের নামে শপথ নিয়ে এ রাজ্যের 40 লক্ষ মানুষ, তারা এ রাজ্যে শান্তিতে বাঁচতে চায়, ধর্ষকদের হাত থেকে রাজ্যটাকে রক্ষা করতে চায়, নেশা কারবারির হাত থেকে রাজ্যটাকে রক্ষা করতে চায়। আপনি ভূমিকা নেন। আমরা কাদের উপর ভরসা রাখবো? আজ নেশা কারবারি হিসাবে পুলিশ গ্রেপ্তার হচ্ছেন, নেশার ব্যবসার সঙ্গে যুক্ত পুলিশের নাম উঠে আসছে, কারুর কারুর বিরুদ্ধে বাধ্য হয়ে পুলিশকে ব্যবস্থা নিতে হচ্ছে। পুলিশের মহিলা একজন অফিসার, তিনি আরেকজন পুলিশের পুরুষ অফিসারের বিরুদ্ধে এরকম শ্লীলতাহানির অভিযোগ করছেন, ঘটনার তদন্ত নেই। এখন পুলিশের বিরুদ্ধে এই ঘটনাগুলো উঠছে। Rajakhor Agulini simi Narayani Kokthum, Chini Khorang. Chasalo Agartala Press Club ni luajijakma bai kaisa pandani bisingtwi madhyamik tei kuchuk madhyamik o pass wngnairokno yapharjakha borom. Pandao manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar no khobwi kubun senior koktwma thumnairok. A salni pandao kok sanani thangwi AMC Mayor MLA Deepak Majumdar sakha, lukurokni bagwi samung humung khlaijagwi tongmano saiman rwthaini koktwma thumnairok belai kheno nangkukmani samung khlaio. Abo hai jora koktwma thumnairokni bwsarok kaham number manwi pass khlaimani abo belai kheno khatungjaknai kok hwnwi. Agartala press club আজও রয়েছে, আজও পরবর্তীকালে অনেক সংগঠন, সংগঠন। এটা আমি বলবো যে খুবই ভালো এবং গুরুত্বপূর্ণ একটা কর্মসূচি বলবো না, এটা একটা ভালো উদ্যোগ বলবো। যারা সারা বছর নিজের জীবন জীবিকাকে বাঁচিয়ে রেখে অনেক প্রতিকূল পরিবেশের মধ্যেও তাদের দায়িত্ব পালন করে এসেছেন। প্রফেশনাল দিক থেকে যদি বলি বা সামাজিক দায়িত্ব হিসেবে তারা অনেক কাজ করে থাকেন সমাজকে সুস্থভাবে পরিচালনা করার জন্য বা রাজ্যের উন্নয়নকে জনগণের কাছে পৌঁছে দেওয়া বা বিভিন্ন সংস্থা, সরকার, বেসরকারি, ব্যক্তি প্রতিষ্ঠান যারা কোনো ভুল কাজ সংশোধন করার জন্য পরামর্শ দান করা, ক্ষেত্রে সাংবাদিক বন্ধুরা যারা কাজ করে থাকেন নিয়মিত, তাদের পরিবার থেকে যখন ছেলেমেয়েরা খুব ভালো রেজাল্ট করে, তখন আমরা খুব খুশি হই। সাধারণত অভিভাবকরা, সমস্ত সন্তানের অভিভাবকরা, স্টুডেন্টের অভিভাবকরা চেষ্টা করেন তাদের ছেলেমেয়েরা যাতে ভালো পড়াশোনা করে, ভালো বিদ্যালয়ে যায়, ভালো প্রশিক্ষণ পায় এবং ভালো মেধা তৈরি করতে পারে, সেই পরিবেশ যাতে তারা পায়, আশা করে। আমাদের সরকার এবং আমরাও চেষ্টা করি প্রত্যেকেই এই জায়গা থেকে স্টুডেন্টদেরকে সমৃদ্ধ করা, তাদের মেধার বিকাশ করার জন্য যা যা প্রয়োজনীয় উদ্যোগ গ্রহণ করার ক্ষেত্রে আমরা করে থাকি। তারপর সবচেয়ে বেশি যদি কাজ করেন, হলো অভিভাবক। সবচেয়ে গুড টিচার যদি হয় একটা স্টুডেন্টের, একটা অভিভাবক। সবচেয়ে বেশি সময় কাটায় তারা, স্টুডেন্টরা, তার মা বাবার সাথে, অভিভাবকের সঙ্গে। কাজে আপনারা যারা কাজ করেন, তাদের কিন্তু সারা সময় ঝড় বৃষ্টি, রোদ বৃষ্টিতেও বাইরে থাকতে হয়, অনেক রকম অসুবিধা হয়, অনেকে সময় মতো বাড়িতে থাকতেও পারে না। তারপরও আমি যখন দেখি যে এই সেকশনে এসে সাংবাদিক বন্ধুদের ছেলে মেয়েদের এত ভালো রেজাল্ট, তখন কোনো অভিভাবকদের একটা কৃতিত্ব থাকে বলবো, পাশাপাশি যারা স্টুডেন্ট, তাদের সন্তানরা তারা নিজেরও একটু পারিবারিক এই ব্যবস্থাপনা থেকেও নিজেকে তৈরি করার যে চিন্তা ভাবনা, এটাও কিন্তু ধন্যবাদ জানাতে হবে। এখানে আমি অনেক ব্যক্তিগতভাবে জানি, যারা খুব ভালো রেজাল্ট করেছেন, ভালো পড়াশোনা করেন, চেষ্টা করেন, এবং সাংবাদিক বন্ধুরাও তাদের ছেলে মেয়েদের জন্য যথেষ্ট পরিমাণে চেষ্টা করেন। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. State Level Senior Cricket Tournament 2025-26 bisini bagwi Teliamura Subdivision ni simi khorok 15 player rokni mung select khlaijakha. Chasalo Teliamura Cricket Association tangnogo kaisa kokthum panda khlai borokni mung saklaikha Cricket Association ni Secretary Nandan Roy. 2025-26 State Level Cricket Tournament ni bagwi khorok 15 select khlaijaknai rokni mung wngkha Shubham Ghosh, Durlabh Roy, Pomir Debnath, Prithviraj Gove, Omkar Malik, Ankur Debnath, Somrangshu Pal, Dimanjit Das, Mintu Debnath, Tanmoy Mojumdar, Pritam Debnath, Arjun Das, Anup Roy, Shibrata Debnath, Chinmoy Deb. Teliamura cricket association আজকে আমাদের মিডিয়া বন্ধুদের এখানে ডাকার একটাই উদ্দেশ্য, ত্রিপুরা ক্রিকেট অ্যাসোসিয়েশন পরিচালিত state meet men's টুর্নামেন্টের যে এখানে রেজিস্ট্রেশনের সময়সীমা 9ই জুন থেকে 15 জুনের মধ্যে দেওয়া হয়েছে। তো আমরা তেলিয়ামুড়া ক্রিকেট অ্যাসোসিয়েশন একটি ট্রায়াল ক্যাম্পের মাধ্যমে আমরা 15 জন প্লেয়ারের নাম আমরা এখানে সিলেক্টরের মাধ্যমে আমরা পেয়েছি। আপনাদেরকে একটা বিষয় অবগত করতে চাই, আমরা বিগত 24-25 সালে আমরা ত্রিপুরা স্টেট মিটে আমরা প্লেট গ্রুপ থেকে আমরা এলিট গ্রুপে আমরা গিয়েছি এবং এখনো এবারও আমরা এলিট গ্রুপে আমরা পারফরমেন্স করব। তো আমাদের গত যে ট্রায়াল ক্যাম্প হয়েছিল, এই ট্রায়াল ক্যাম্পের মাধ্যমে আমরা যে 15 জনের নাম এখানে সিলেক্টরের মাধ্যমে এসেছে, আজকে এই নামগুলা আপনাদের কাছে বলবো। পাশাপাশি এখানে চারজনকে স্ট্যান্ড বাই হিসেবে রাখা হয়েছে। প্রথমে যিনি আছেন শুভম ঘোষ, অলরাউন্ডার, দুর্লভ রায়, অলরাউন্ডার, পামির দেবনাথ, অলরাউন্ডার, পৃথ্বীরাজ গোপ, অলরাউন্ডার, ওমকার মল্লিক, অলরাউন্ডার, অঙ্কুর দেবনাথ, পেস বোলার, সম্রাংশু পাল, অলরাউন্ডার, দিমানজিৎ দাস, batsman, Mintu Debnath, batsman plus wicket keeper, Tanmoy Majumdar, batsman plus wicket keeper, Pritam Debnath, batsman, Arjun Das, অলরাউন্ডার, অনুপ রায়, স্পিন বোলার, শিবব্রত দেবনাথ, স্পিন বোলার, চিন্ময় দেব, ব্যাটসম্যান। যে চারজনকে এখানে স্ট্যান্ড বাই হিসেবে রাখা হয়েছে। Teliamura ni simi Hiranmoy ni kokthum, Chini Khorang. Sekharkut hatio baniya khlainai Manik Das chaya lama twi khe baniya khlai tongmani kok silchamung tubukha bazar committee tei amchaini lukurok. Chasalo bini mungwi Amtoli thanao khlaijakha FIR. Amchaini lukurok sanmung tisakha, abo hai samung sitra khlainaino hatini rwkhlainani, bini phanlokno mwthagwi rwnani tei kerongni lama twi khe naharjaknani wngthung hwnwi. Abo hai hwnwino a salo sanmung tisalaikha amchaini lukurok. ব্যবসায়ীর বিরুদ্ধে ডেপুটেশনে থানাতে আইলাম আজকে। তার কার্যকলাপের জন্য আমরা বিভিন্নভাবে বিভিন্ন দোকানদার অতিষ্ঠ বহুদিন যাবৎ। এই কার্যকলাপের বিরুদ্ধে আমরা আজকে ডেপুটেশনে আইলাম। যদি এর কোনো প্রতিকার না করে, তাহলে আমরা অনির্দিষ্টকালের জন্য চৌমুহনী বাজার ব্যবসায়ীরা ধর্মঘট করবো এবং দোকান বন্ধ রাখবো। কার বিরুদ্ধে? নাম কি? মানিক কুমার দাস। আমরা কতজন? বিভিন্নভাবে আমরা বিভিন্ন জায়গা এবং ব্যবসা সম্বন্ধে এর বিভিন্ন জায়গাতে যেইভাবে কার্যকলাপ করছে, পঞ্চায়েতের জায়গা এবং মন্দিরের জায়গা বিভিন্নভাবে অবৈধ কাগজপত্র করে তার নামে করে নিচ্ছে এবং এই কার্যক্রমের বিরুদ্ধে আমরা আগে বহুদিন যাবৎ এই থানাতেও ডেপুটেশন দিছি এবং বিভিন্নভাবে পুলিশও তারে হেনস্থা করছে, তবু কোনো কার্যকলাপ হয় না। এবং বর্তমানে আবার উনি অবৈধভাবে তার দোকান খুললা দোকানদারি করে। এর বিরুদ্ধে আমরা আজকে প্রতিবাদ জানাইতে থানাতে সমস্ত ব্যবসায়ী উপস্থিত হয়েছি এটার প্রতিকারের জন্য। আপনারা বাজারের মধ্যে আমরা তার বিরুদ্ধে গেলে যে কোনো সময় যে কোনোভাবে কেস দেয়, যে যায় তার বিরুদ্ধে কেস এবং বিভিন্ন ব্যবসায়ীর বিরুদ্ধে কেস আছে। সেই কেস আমরা আজকেও বইয়া যেতেছি। এর জন্য আমরা ভয়ে তার ব্যক্তিগতভাবে আমরা কেউ তার বিরুদ্ধে লড়াই সংগ্রামে যাই না, আমরা থানার দ্বারস্থ হই। পুলিশ কি আশ্বাস দিছে আজকে আপনাদেরকে? কি কইছে আজকে আপনার আসার পর, কি আশ্বাস দিছে? আমরা চেষ্টা করুম এবং বিষয়টা চিন্তা করুম, আপনারা দুই একটা দোকান খুলে। আমরা বুঝলাম যে না, আমরা দোকান করতাম না, এর বিরুদ্ধে যদি কোনো প্রতিকার না হয়, আমরা অনির্দিষ্টকালের জন্য দোকান বন্ধ রাখবো। কতজন? অবৈধ ব্যবসা মানে কি, কি ব্যবসা করে উনি দোকানের মধ্যে? অবৈধ ব্যবসা কাঠের ব্যবসা এবং বিভিন্ন আরও অবৈধ ব্যবসা আছে, জায়গার ব্যবসা এবং চরিত্র খারাপ, বিভিন্নভাবে আমরা বিভিন্ন হেনস্থ হইতাছি। Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Simnani dal bidal amchaino gong bai warjakmani patimung pati tongkha, phiyaba bolong bedekni bwkhaktwi mungsa saktharmung naharjakya hinwi koksilchamung rwkha amchaini lukurok. Abo haikheno a salo kok sanani thangwi amchaini khoroksa borok sakha, aboni swkangbo gong bai warjagwi sago dukhu mamani Simna ADC village ni dal bidal amchaini lukurok. Aboni bagwi bolong bedekni adongrokno waire waino sajakha, phiyaba naharjakliya mungsa saktharmung hinwi. Aboni bagwino tabuk jwngjalo kwlainani nangkha amchaini lukurok. ঘটনাটা কি হয়েছে? ঘটনা হইছে আমাদের ডাইগাবাড়ি পূর্ব সিমনা এডিসি ভিলেজের অন্তর্গত। কয়েকদিন আগের থেকে ধইরা আমাদের এখানে একটা ভালুক, বিরাট বড় একটা ভালুক আসা যাওয়া ঘোরাফেরা করতেছে। তো এর মধ্যে কয়েকদিন আগে আমাদের এই মামি, এই মামিরে কামড় দিয়েছে। মামিরে কামড় দেওয়ার পরে মামি তখন বিছনাতে আছে, বর্তমানে আইজিএমে গেছে, যাওয়ার পরে আওয়ার পরে অনেক এই না হাঁটতে পারে, না চলতে পারে, অনেক কঠিন অবস্থায় আছে। তবে সেম আজকেও আমার মামারে আবার কামড় দিছে, কিন্তু আমরা বন দপ্তরের কাছে কয়েকবার জানানো হয়েছে, কিন্তু আজ অব্দি কোনো পদক্ষেপ নিছে না এরা। কিন্তু এটাই আমি বলতে চাই, আমাদের যে রাজ্য সরকার যে বন দপ্তর মন্ত্রী, এই মন্ত্রী যেন এই যে পেশেন্টটাকে সম্পূর্ণ তাই না যে কতগুলো কি হয়েছে এটা গ্রহণ যেন করে। আর যদি এইসব এই গ্রহণ না করে, তাহলে আমাদের মনে করেন অনেক সময় পশু পাখি মারা গেলে যেরকম মানুষ উপরে কেস হয়, এই কেসটা যেন না হয়। আরেকটা কথা, এই যে এটা কোন জায়গাতে, এই ভালুকটা কোন জায়গাতে? এটা এই যে বর্ডারের সঙ্গে? না, বর্ডার ক্রস হয়ে এসে আপনার আছে আমাদের দ্বারকামুড়া, আর এই দ্বারকামুড়া, শরৎ চৌধুরী, এরপরে আমরা পূর্ব সিমনা, এই বর্ডার, এই মাঝখানে একটা কাঁঠালের বাগান আছে, এখানে আছে। আচ্ছা, তাই ওই পেশেন্টটা যখন কামড় দিছে, তাহলে আনছে কিভাবে আপনারা? ওইখান থেকে কিভাবে আনছেন হসপিটালে? আমাদের এখানে তো গাড়ি ঘোড়া খুবই কঠিন ব্যাপার, তো বিএসএফ রে কল করে বিএসএফ এর গাড়ি দিয়া আমাদের হাসপাতালে এই আনা হয়েছে এটা। এখন কাটলামারা হাসপাতাল। এখন মানে কি রেফার করছে আগরতলাতে? এখন ওই হাসপাতাল থেকে কইছে যে এখান থেকে 102-এ ফোন করে জিবিতে রেফার করো। ওনার অবস্থা কিরকম? অবস্থা খুবই কাহিল, মানে এত কাহিল, এটা মানে কওয়ার মতন না। আপনার নাম? আমার নাম রাকেশ দেববর্মা। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanna bagwi choi nai tongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর 5 হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়।